Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Horoniyo Moitri Sutro. Santir nirban rejjot jara jebar san, sorol bari sorol oi tarar monan, sobab tarar modu oi, ohongkar neye, maniye jiyan sotto hon, tara hon mittiye. Jiyan pan siyane huji nitto tara than. Pet boron bhat no hei, ekkena uno han. Hono ham no goribak sadon bojon bade, lob tara no goribak hono hissu hade. Santi moti oi tara gyano sagore beran. Ega mone nirban mokke dhyane tara than. Siun siun dangor hono pap mone mone no goron. Hodai ar hame tara bari songjoto on. Pondit obor jone ninde gori jene no pare, sei doge nitto solon tyag gori pabore. Nitto tarar moitri bhab sugi obar bek prajibe. Gauli gom bor magon bek prani unor tin bhobe. Sigon dangor joto jib dekki ar odekki. Hai durot joto prani aro agon ser mokke. Jigun jigun jormeyon aro nagi jormebak, tara bege sugi oinei ayu lamba odak. Poran no diba haro hiyo jone hi hono din hiyo jonore. Obohela no goriba gorib leng ar biurore. Hingse gori harolloi iye maramari no goriba. Ma jene jibon di rokka gore pedor puore. Pua dokke moitri bhab babo bek pranire. Pittimir ugure tole sero hitte joto jib agon. Tara jene bege bibot neye, sotru neye on. Din magane moitri bhab ei dokke gurinei. Moitri bhabe monot suk sogol hitte pai bili. Thiyei thago ar adi jo, boidet judi thago, pojje pojje tinji dore, jedokkon gum no jo. Moitri bhab monot tangei, dulei dulei rageba, arjo unor Brahma Vihar gorol bili janiba. Siloban sommok dristi, jara srotapunno on, mitte dristi tyag gori, bhog lalasa no goron. Amoribo puro puri domon gori than, puno puno tara ar ma pedot no jonman. Suddho baj Brahmalogot tara jonmo on. Sittun orohot lab gori nirban suge mojon. Bhogobanor sotto hodai begor mongol ok. Rog bedi abot bibot ontorai upodrob ulokkon harap sobon bekkani dongso oi jok. Sadhu, sadhu, sadhu.